Nefes alamayanlar, yol çıkamayanlar geri dönüşlerinde Allah senden razı olsun diyorlar. Astım, koa, nefes darlığı, geçmeyen öksürük, özellikle şu günlerde bu şikayetleri etrafımızdan sıkça duyuyoruz. Şifası ise işte bu çam kozalağı pekmezinin içinde yatıyor. Peki nasıl? Çam kozalağı içindeki pinel maddesi sayesinde vücudumuza aldığımız oksijen miktarını artırıyor, bağışıklığı güçlendiriyor, aynı zamanda zindelik katıyor. Eşe dosta verdim. Kademe kademe çoğaltmaya başladım ben bunu.